Makosana potsatiratu imfa imene yabwera chifukwa cha ngozi imene inachitika dzulo pa Chitale cha pa Senzani apo kumeneku ndi ku Ntcheu, imene yatenga miyoyo ya abale amene amayimba ndi Eli Njuchi. Pajatu abale amenewa amapita ku Lilongwe kuchoka ku Blantyre, kumene a Eli Njuchi anakonza mwambo wa nyimbo umene amafuna ukachitikire ku BICC ku Lilongwe kumeneko, uja amautchula kuti The Hive Experience. Paja anthu amenewa onse in total analipo 5. Galimoto imene amayendera, Nissan Tiida, inazaombana ndekuti ndi Hilux imene imayendesedwa ndi a Ezekiel Matibiri, amene watu ndi nzika ya dziko la Zimbabwe. Ndeno potsatira ngozi imeneyi, anthu amene anatengedwa kupitisidwa ku chipatala cha Balaka, kumeneno anakalengeza ku chipatala kumeneko kuti mwa anthu amenewa anthu 4 ndekuti anali atamwalira kale, ndi mmodzi paja anayamba kulandira thandizo la chipatala, mwachisoni anapeza zoti atisiyaso dzulo lomwelo. Ndeto paja mayina a abale amene atisiya pa ngozi imeneyi ndekuti ndi a Wilfred Kapengule, Vincent Mkwinda Kingston, ndekuti pali ena a Rafael Chisonga, a Macfarlane Banda komanso a Elvis. Potsatiratu imfa imeneyi, taona kuti kwabwera mauthenga ochuluka kwambiri achipepeso kupita kuma families amene abale awo atisiya chifukwa cha ngozi imeneyi. Kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko, Professor Arthur Peter Mutharika, anapepesa kuti ndizokhuza kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi. Komanso tinaona kuti a Second Vice President, a Enoch Kamzingeni Chihana, nawonso anapereka uthenga wooneka kusweka mtima wa chipepeso kupitanso ku ma families amenewa. Kuphatikiza pamenepo, tinaonanso kuti achipani cha United Transformation Movement nawonso apereka uthenga wa chipepeso, ndi ambiri ndithu amene apereka uthenga wa chipepeso kupepesa ku ma families amenewa komanso nation at large. Kuphatikiza pamenepo, taona kuti kaswiri woyimba a Billy Kaunda adandaula kwambiri, akunena zona kuti kupita kwa anthu amenewa ndi chipweteko kwambiri ku music industry ku dziko la Malawi. Akufotokoza kunena zona kuti anthu amenewa ndekuti ambiri anali achichepere ndipo anali ndi luso lopitisa pasogolo music industry ku Malawi, ndipo apereka uthenga wa chipepeso kumabanja komanso achibale amene akhuzidwa ndi imfa imeneyi. Kuphatikiza pamenepo, ndekuti ku dziko lonse la Malawi. Ndenotu posatira zonsezi, mtsogoleri wa dziko la Professor Arthur Peter Mutharika alengeza zonena kuti ma bills onse okhuzana ndi za maliro amenewa, ndekuti boma likuyenera kulipira china chilichonse chokhuzana ndi ma bills amenewa. Ndekuti pamenepo kaya kukhala kugula ma coffin, mortuary service, ma transport ndi zina zotero, boma lipanga china chilichonse, kulipira china chilichonse. Ndenotu uthenga umene anafotokoza mtsogoleri wa dziko pa imfa imeneyi, amanena zonena kuti imfatu imeneyi siyoti yangobwereka oyimba okha ngati Eli Njuchi komanso Musician Union of Malawi, kapena kuti gulu la oyimba aku Malawi, komano dziko lonse la Malawi lawawidwa kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi. Ndenotu potengera ndi uthenga umene wayankhula mtsogoleri wa dziko la Professor Arthur Peter Mutharika, nayenso president wa Musician Union of Malawi, ameneto dzina lake ndi Vita Chirwa, oyamikira mtsogoleri wa dziko la Professor Arthur Peter Mutharika kuti pa zomwe achita mtsogoleri ameneyi popereka thandizo limeneli, ndekuti zaonesa kuti boma limasamala komanso kuthandiza mbali ya music industry ku Malawi. Koma kunena zona, pamalo pamene pamachitika ngozi imene ndi pamalo pachabe kwambiri chifukwa cha ma bend, ma curve amene ali pamenepa, chifukwa ineyo last time tinapanganso witness pamenepo tikupita chaku field uko, panazachitika ngozi inake ya minibus and we had to go ndikukachosa anthu minibus imeneyoyo. And kwa ma drivers, tikamayenda mtunda umenewo timafuna ndithu kuti tizionesesa kwambiri, kuyenda mosamala kwambiri pamenepo, makamaka mu nyengo ino ya festive season, zambiri zimakhala zikuchitika. Tate tingonerako zimene zikuchitika kumwambo umene umachitikira ku Nthuzi Funeral Service mu mzinda wa Blantyre, pamene amatenga thupi la malemu Macfarlane Banda komanso a Wilfred Kapengule. เอาไว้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  Chabwino, taonatu pamenepo, zosakhala bwino, zomvetsa chisoni kwambiri. Ndeno potenga ndi mmene pologalamu ikuyendera, akunena zona kuti a Macfarlane Banda thupi lawo ndekuti likayikidwa ku manda aku HHI mu mzinda umene wa Blantyre, pamene a Wilfred Kapengule ndekuti thupi lawo likayikidwa manda aku Stella Maris. Pamene tikuyankhula pano, ndekuti no anthu akupita kumanda kuti akayike matupi a abale amenewa. Kuchoka pamenepo, ndekuti mawa la Mulungu pa 28 December, ndekuti no a Vincent Mkwinda thupi lawo ndekuti likayikidwa ku Mangochi, kumeneko ndekuti ndi kumuzi kwawo, pamene a Elvis, thupi la malemu a Elvis Muyawa komanso a Rafael Chitsonga, ndekuti matupi awo ayikidwa ku HHI mu mzinda wa Blantyre. Zomvetsa chisoni, zosakhala bwino, zoswa mtima. Komano tinene zonapa, imfa iyi ndekuti yawawa kwambiri. Kumazaganizira ma responsibilities amene anthu amenewa asiya, mapeza zoti munthu amwene ukhetsa msozi, sizinayende. Kunena zona, at least munthu akadwala mazakhalako ndi malingaliro kuti ayi, munthu uja tinakamuzonda ndithu, anadwala. Komano munthu amwene wasazikana naye bwinobwino, ayi, tikubwera, tikupita, tikathamangisa ziwiri zitatu, tikhala tikukumana, ndiye no kapa 31 pano tikhala tili limodzi, chani, kuthamangisa ziwiri zitatu, nkumazamva uthenga ngati uwu. Amwene, kunena zona, itazilire pendi not only kuma families komanso anthu. Zatikhuza kwambiri mumtima mutikaganizira. Ayi ndithu, sizinayende. Koma potengera kuti ndi chikonzero cha Mulungu, sitingamuweruze Mulungu ayitu. Tilibe mawu amene tinganene kufotokozera kuwawa kumene tikumva padakali pano paposatira imfa ya abale ndi alongo amene atisiya dzulo. Kwa anthutu amene timakonda music, luso la anthu amene tizakhala tikulisowa mpaka na kalekale. Ambuye apitirize kukuta mabanja ofedwa, achibale ndi anzawo onse, mizimu yawo ipitirire kuusa mu mtendere. Mwinatu muli ndi comment pa nkhani imene, pamene tikuyankhula zona kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika ndiye kuti no alamula zonena kuti boma lilipire china chilichonse chokhuza ndi maliro abale amene atisiya posatira imfa imene inabwera pa ngozi ya galimoto inachitika ku Ntcheu.